Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Yawtiq shawq-iq nga, bawrdzaq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga, ghofzaq aqdir ngaq shaqghae deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Kuirjir shawq-iq nga, lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lor. Iqmalavnawr ngar tiqni noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mrmuiq khof ma. Yawtiq shawq-iq nga, bawrdzaq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga. Ghofzaq aqdir ngaq shaqghae deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Kuirjir shawq-iq nga, lawrbaq gawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, guv-eu jeq-anr deuv ghaq-eu garkawv mae. Aqdui aqjeq-anr yaguv la? Aqdui guv paq-aer ghae-eu aqjeq jeq jav la? Guv-eu gav-eu laer aer-eu tiqjeq-aq, tiqjeq taef-aer jav-eu maqngeur-a. Guv-eu jeq-aq, ghawqmya jeq jav mae. Nawr maqyanr nar, aqgeu jeq khawf guv paq-aer yanr paq-aer ghae-eu jeq pyeufnya-eu mae. Yawdoer yawhaiq jeq mrlaeq-eu mirnae yaguv-eu tiqjeq, tiqjeq maqmr laeq khawf guv nya-eu tiqjeq, naef-anr guv-eu tiqjeq, smrkhoeq tanrjoe-anr guv-eu tiqjeq laer maqsiq-aer guv-eu jeq ghawqmya jeq jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui guv paq-aer ghae-eu huiq-eu tiqjeq jav mae. Aqjeq-a laer aernar, Miqyaer-anr maqghoe, Miqyaer-anr maqjan nar, heu khmq mae. Guv-eu jeq huiqdui dui-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, heulof-aer taef-aer daef daef-aer maqjawr nya. Daefle nan baw-eu lof-aer, huiqlar-eu nan baw-awr, tsawrmawq mawq-ir-awr shir-eu nan baw-eu mae. Nawr Miqyaer-anr maqjan nar, nawq-euq daef-eu saflar, daqoq siqbur lanma-anr ya ir gar yaguv mae. Naef-anr guv-eu-aq maqhuiq-a. Miqyaer-anr yaguv-eu jeq huiqdui dui mae de. Nawr Miqyaer-anr maqghoe maqjan nar, Miqyaer nawq-anr yarkhaq yadar-eu tiqnan jav mae. Teumirnae, Miqyaer-anr ghoe-awr jan, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer-anr yaguv-eu nuima maqbif-a. Baoq anr-eu nuima, ghoer-eu gaq-eu nuima, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima biflaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guv-eu gav-eu jeq garkawv aer lef nar, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yaguv-eu jeq ya-euq maqngeur-a. Guv nya-eu nuima-anr ghaqler-eu baoq bifnaeq laf-eu mae. Guv-eu laer aer-eu jeq-aq, yawqjeq navluf yawdoer laer maqmuiq-eu laer taef-aer khawf maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, yawmuiq mae. Aqjox-aer muiqlar laer aernar, yawzeu baw-eu lafkhoer guv-eu mirnae yawmuiq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq-anr-aq, khar ir khar lar gar mqtav ghaqkhaer nae bi khawf teq bi khawf pir-eu laer Miqyaer dawq biftaq-euq mae. Nawr khaqlo-anr maqya tanqnar-eu gharduq, mqtav ghaqkhaer khoerdeuq nawq-anr ciqdir taef-a. Arlaq jaqshir khawr-eu arlawr nawr cawqnawq nawq taef-a. Guvlar paq-aer ghae-eu arlaq jaqshir khawr-eu dofkhav-eu arlawr-anr nawr khoerlof-aer cawqnawq nawq taef-a. Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq-anr ngar kakhof naeq taef-a. Ngaq-anr Sanqpaq Miqyaer mae laer khar siqnya-eu deuq-anr ngar hawpir ma. Aqyawfmaf ngaq-anr kur ngae, ngar narhaq naeq ma. Aqyawfmaf shaq ngae, yanq ngae, ngar aqyawfmaf naeq-aer jawr-awr, kakhof-awr ciqhuiq ciqmanr naeq ma. Zirbaw zirya-eu guiqlanq bif-awr, ngaq-euq kakhof-eu guiqlanq yawdzanr bif ma laer aer-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr guv-awr yawzeu baw-awr tanqsar-euq tsawrhaq-anr, Miqyaer mar mar ni aqyawf nae aertaq-euq sarjax heu-anr maqngaer ni hawpir naeq-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20, yawnyir 19, yawhuiq 20, yawnyir 19 lafkhoer hawsher. Aqyawfmaf Morseq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq ghawrmawr ngamaf-anr dawq ngaeqcawq nar, ngamaf narhaq ma. Aerkhawf, Miqyaer ngamaf-anr dawq ngaeqcawq lar nar, ngamaf shirlar gar guv-eu mirnae, maqnar khaqpeuq nya laer aer gar, Morseq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Taqguv. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf aqyawf-anr guv-awr yawzeu baw-awr, iqbax maqya mr-eu gharduq maqaer, nawmaf-anr lawqhaw-eu gharduq maqaer, Miqyaer yaf le-eu mae laer aernaeq-eu khawf, tsawrhaq khoerdeuq dawqpae maqle peuq-aer, ghawqmanrni kaq gar yawf-awr haw-eu mae. Morseq tiq ghaq taef-aer Miqyaer yaf le-awr jawr-eu mqdmr dawqpae le ur ghae lef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr guv-eu-aq yawmuiq mae. Aqjox-aer muiq ta laer aernar, tiq, yawzeu baw-eu lafkhoer guv-eu. Nyiq, iqbax maqya mrni guv-eu mae. Iqbax mr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqguv-aer yawzeu maqbaw-eu uqtaf, iqbax mr-eu mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 6, yawhuiq 16 Yawnyir kof lafkhoer aer-eu, sarjax yif-eu jeq baqdanae iqbax pyaeqnaeq-eu guiqlanq ya-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq baqdanae iqbax-anr gar jawqjawq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guv-eu tiqjeq-aq, guvnya-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr khaeq-eu mae. Tiqjeq-iq maqngeur gar guv-eu hawr-eu, guv paq-aer ghae-eu gar nae ardzaeq-aer guv dzeur-eu heu-aq, guv-eu ghaq-anr khaeq-eu khav-eu jeq pyeuf-eu mae. Guv-eu gav-eu jeq-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yawr taf mae. Khaeq-eu khav-eu jeq lafkhoer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Byan ghoer-eu gaq-eu jeq, guvnya-eu nuima bibyov ir-eu mae. Guvnya-eu nuima anr-eu tsawrhaq-euq lafkhoer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan lar nya-a. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq luf-eu gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guv-eu aqdui aqjeq mirnae guv-eu nga. Aqma aqda-euq jeqbir ya-euq mirnae laq, puq haw mawr haw-euq jeq jav-eu mirnae guv-eu laq. Maqngeur nar, mrbanq mrlaeq taq-euq yawlaeq yawca jeq jav-eu mirnae guv-eu laq. Maqngeur nar, aqcawq ghawqshaq bigaq mawf-eu mirnae guv-eu laq. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 28 yawnyir 1, yawhuiq 28 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, maqshuif maqdawr-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha-euq maeqnan aqcawq maqcaw tae lar gar guvguv-aer caev-eu mae. Aerkhawf, yawshuif yawdawr tsawrhaq maqguv ni khaqduq ni arlaqjaqshir lof-aer daef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guv-eu gav-eu garkawv sharnoeq paq-aer ghae-eu-aq, ardzaeq maqdzeur-eu gar guv-eu jeq-aq, yawdoer jeq taef khawf maqngeur-a. Ardzaeq-aer guv-eu-aq, yawqhar yawqha lavguv-eu jeq pyeufnya mae. Guv-eu jeq myaqmyaq ni pyeufluf-eu jeq-anr maqngeur-eu pyeuflar paq laer noeq-eu jeq-anr taf mae. Guv-eu jeq-anr ngaeq-aer cu hu nar, ngaeq-aer par huiqlar-eu mirnae, kharngeur-eu jeq-anr hawkhaw-aer guv-eu mae. Guv-eu jeq-aq, Miqyaer navmaqtser huiq nga laer guv-eu mae. Guv-eu jeq-aq, lawqliq arbeuv lanjov ni ghae-eu lof-aer dur-eu mae. Caqdanq bae-euq hawr-eu caqshaq shaq-eu maqsiq lar-a. Teugar durni, guvlar paq-aer ghae-eu jeq tanqpuq-eu par dzeur-euq khawf, tiqpov par keuvle paq laer noeqnoeq-aer guvdanq bae-eu lof-aer, guvshaq shaq-eu maqjir ni, guvpov guvpov-aer lawqliq arbeuv pov-eu lof-aer guvpov luf-eu mae. Yawbae navmaqtser par guv-eu mae. Guv paq-aer ghae-eu jeq-anr guv-eu hawr-eu, guv paq-aer maqghae-eu jeq-anr guv-eu maqpar tserpav nya-eu mae. Guv-eu jeq-anr ardzaeq-aer yanrzanr-aer guv-eu mirnae, guv-eu jeq-anr guv-eu maqyanr dzeur nya nar, ngar dzaeq par guv dzaeqlar-eu mae. Heu-aq, lawqliq arbeuv pov-eu lof-aer durler-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guv-eu jeq-anr ghaqler ni yadeuv-eu mae. Aqjox-aer yadeuv ghaq nya-eu ta. Tiq, tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr jeq nae guv-eu jeq-anr yaghaq ler mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, gaq-eu jeq nae guv-eu jeq-anr yaghaq ler mae. Smr jeq tiqjeq-aq, jan-eu jeq nae guv-eu jeq-anr yaghaq ler mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, nuicaev biq-eu jeq nae guv-eu jeq-anr yaghaq ler mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawnyir 57, yawhuiq 15 yawnyir 57-anr hawsher. Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr aqdui-anr bi ghaqler laf-euq mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, guv-eu gav-eu jeq maqaer, shaqyanq jeq maqaer, khar keuvle-eu yawqjeq navluf aqdui Kali-anr ghoe nar, deuv ghaq nya mae. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 31 hawr-eu 32, Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 31 hawr-eu 32 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf nar, mar mar ni ngaq-euq zaqlanr ma. Nawmaf yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya lar-awr, yawtsaq yawdawr jeq nae nawmaf-anr bibuq ir laf taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Saqmeuqlav yawhuiq 17 yawnyir 45, yawhuiq 17 yawnyir 45-anr hawsher. Daqbir yawtsaq yawdawr lafkhoer guirdeuv ngae ghaqler-eu mae. nuicaev biq-eu lafkhoer aqyawf-euq tsawrjeuq Irsaqleqlav tsawrhaq Pirlirtiv guirdaq aqyuif Gawrliryav-anr guvguv-aer shaqluf-eu gar, nuijan anr-eu lafkhoer, nuicaev biq-eu lafkhoer nae, aqyawf-euq tsawrjeuq-euq gharduq Daqbir Pirlirtiv-euq guirdaq aqyuif Gawrliryav-anr saef nya-eu mae. Aqjox-aer saef nya-eu nga laer aernar, khaqlo lo yaq tiqsiq ghov-awr, tsaq oeq nae beuv ghae-awr, narkhawr nyiq pav-aer tav ghae-awr, narkhawr beuv pav ghae-euq mirnae, coqle-awr gar gar caev ghae-awr, Gawrliryav shaqluf-eu aqyawf-euq micaer nae Gawrliryav-euq uqduq deuvcaev-awr nae, Irsaqleqlav-euq tav-anr yurkhof laf-euq mae. Heulof-aer mae. Daqbir nuicaev biq-eu lafkhoer, nuima khaqduq ni Pirlirtiv-euq guirdaq aqyuif Gawrliryav yawf-euq dawqpae irpae-awr aernaeq-eu, Ganqganq yaqganq ma kufni baf-awr, micaer shaq-awr ngaq-anr deuv laer nawr lar-eu nga lawr la? Nawr yawqnan navluf lmqlmq-aer, Irsaqleqlav-euq guirmaf-or, ngaq-anr deuvle peuq nar, deuvle-awq laer gurgur-aer jawr-eu mae. Iqnan-aq, ngar Irsaqleqlav guirmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae nawq-anr deuvle-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, nawq-euq ghawrmawr iqnan ngaq-euq aqlaf lafkhoer anaeq laf taef-a. Ngar nawq-anr deuvghaq-awr, nawq-euq uqduq tovcaev ma. Nawq-euq guirzaq deuq-euq ghawrmawr deuq khawf, boftsanq jeqzaq hawr-eu arjir deuq nae bidzaq ma laer aernaeq-eu mae. Daqbir aer-eu heulof-aer pyeuflar-euq gar, mirkhanq tsawrhaq hawr-eu mirkhanq tsawrjeuq yasiq yamawr yagaq ngae, Irsaqleqlav tsawrjeuq khoertav Sanqpaq Miqyaer jawr-awr, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu gharduq, micaer khawr-eu ganq-anr maqghoe-eu garkawv heugar jawr-eu deuq dawqtawvluf yasiq yamawr duq taef-a. Aqyawf-aq, ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu mae. Nawmaf dawqtawvluf ngamaf-euq aqlaf-anr anaeq laf taef-a laer aernaeq-eu mae. Gawrliryav Daqbir jawr-eu dawqpae, Pirlirtiv tsawrhaq deuq guirdaq daqtaq-euq guirmaf jawr-eu pawnae larpae luf mae. Gawrliryav larluf gar Daqbir coeqghae-awr, aqyawf-euq paertanr-anr anr-eu khaqlo lo yaq tiqsiq beuqdov-awr, tsaq oeq nae beuv ghae-awr, Gawrliryav-euq narkhawr nyiq pav-aer tav ghae-awr, uqduq khmq beuv pav ghae-euq mirnae, Gawrliryav moqtsanq-aer galan le-euq gar Daqbir caev ghae-awr, uqduq tovcaev naeq-eu mae. Daqbir Gawrliryav-anr saef-eu-aq, micaer maqymq ni tsaq oeq nae khaqlo lo yaq tiqsiq nae saef-euq mae. Narkhawr-anr maqbeuv nar, mawrdo-anr tiqjeq nae-iq maqbeuv tav nya-a. Smr-euq maeqtsoeq dmluf-eu mirnae, ganq hawr-eu micaer nae Gawrliryav-anr maqsaef nya-a. Narkhawr hawr-eu myavnuiv-anr maqbeuv yawq nar, maqsaef nya-a. Teumirnae, Daqbir khaqlo lo yaq tiqsiq nae tsaq oeq nae beuv ghae-awr, narkhawr nyiq pav-aer tav ghae-awr, uqduq khmq beuv pav ghae-awr, moqtsanq-aer gale gar caev ghae-awr, Gawrliryav aqyawf safluf-eu micaer ghawrdov-awr uqduq tovcaev-euq mae. Daqbir guv-eu nuima maqanr-a. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu mirnae, yawqha tsawrjeuq-euq gharduq khaqduq ni guirdeuv peuq-eu mae. Teumirnae, gaq-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer guv-eu jeq maqjav-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq tiqbyan ni anr-eu nar, guv-eu nuima byov-ir taef-a. Guv-eu jeq-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr taf-eu mirnae, guv nya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan-a siq. Ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Gaq-eu jeq huiq-eu baqdanae, Yeqsur aqdui gharduq lafyaf khoertav kamr shir naeqlaf-eu mae. Aqyawf lafyaf-anr kamr shir-eu dawqpae paelar ngae, Aqda-or, ngaq-anr maqbi shirni buq-ir nya nar, bibuq-ir laf. Aerkhawf, ngar nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf. Nawr nuima tsaq-eu lof-aer ngar geuf ma laer, Aqda Miqyaer-anr aernaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, shafdawr-eu jeq-anr maqsharnoeq ni, aqdui-anr gaq-eu baqdanae, aqyawf-euq maeqshi jav-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae, lafyaf khoertav kamr shirdan naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu jeq guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya-a. Miqyaer-anr sharler-eu tsawrhaq, Miqyaer daefluf mae laer jan-awr, Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq bif mae laer khawf yajan-eu mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 24, yawhuiq 5 yawnyir 24 lafkhoer, aqdui-anr kur-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-aq, aqdui-anr khoerlof-aer bosav naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, sarjax yif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tiqjeq taef-aer gardanr coeq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq mrdov shardov laf nya-eu jan-eu khoer tiqjeq taef-aer gardanr coeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Jan-anr or-eu baqdanae Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax-anr ya-euq tsawrhaq-anr dzawgeuf-awq. Yawdoer doer-eu tsawrhaq taq pyeuf-eu, jan-eu lafkhoer nuima ghawqmanrni taq-awr, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr ya-eu tsawrhaq bipyeuf mawf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuicaev tiqjeq-aq, guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yawrshuv-anr dzawgeuf-awq laer aer-eu mae. Yawrshuv sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 9, yawhuiq 1 yawnyir 9-anr hawsher, Miqyaer Yawrshuv-anr aernaeq-eu, Yawqhar yawqha nuijan anr-eu lafkhoer khaqduq ni mr-awq laer ngar nawq-anr aernaeq-eu dawq-anr taqngaer. Guv-eu jeq hawr-eu ghaq baq-eu jeq nawq-euq lafkhoer nae taqbi pyeufdov lar. Nawq-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, nawr khar ir khavlar gar ngar nawq naeq-aer jawr ma laer Miqyaer aernaeq-eu mae. Miqyaer-aq, Yawrshuv naeq-aer taef-aer jawr-eu maqngeur-a. Aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu khaqduq ni nuima nuicaev pitaq-awr ghaqler-eu tsawrhaq deuq naeq-aer khawf jawr-eu mae. Khoeryir-anr taef-aer maqngeur, heuyir-anr khawf, aqkar ba keuvni jawr-eu deuq-euq yir deuq naeq-aer khawf, jan-eu lafkhoer khaqduq ni taq-awr nuicaev bif-eu deuq naeq-aer Miqyaer jawr-eu mae. Uqshoe aer dzeur yaq-eu deuq taqngaer. Guv-eu jeq-anr ghaqler ni gaq-eu jeq ya'anr mae. Gaq-eu jeq baqdanae nuicaev bif-awr ghaqler nya mae. Jan-eu jeq khawf, guv-eu jeq-anr ghaqler nya mae. Jan-eu nuima anr nar, Miqyaer nuikhanr shirni mrnya mae. Jan-eu lafkhoer mr-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer Miqyaer jawr-awr, aqyawf nuikhanr shir-eu lof-aer mrnaeq janrnaeq nya mae. Noeqtmq jeq maqjav-aer sharluf-eu, ngaq-euq nuima yawmaf jawr nya. Ngaq-euq maeqshi shaq-eu zanqdzae taef, puqle mawrle yawmaf shar nya. Ngaq-euq ghawrmawr tsofdzae-ir ngae, ghaq-euq nuima yawma jawr nya. Ngaq-euq maeqshi shaq-eu zanqdzae taef puqler mawrler yawma shaq nya. Ngaq-euq ghawrmawr tsofdzae-ir ngae, ngaq-anr tsawrtuq lar-eu ghaq maqjawr nga. Ngaq-euq myavbi shirnaeq laf-euq ghaq khawf maqjawr, yawma noeqshaq lar nya. Sanqpaq Miqyaer-or, ghawqshaq gaqlar, ngaq nawq-anr gurgur-aer sharluf ma. Ngaq-euq ghawrmawr-anr hageuf naeqlar, ngaq-euq iqbax nawr pyaeqlar, yawshaef yaq pyeuflar-ni, nawr ngaq-anr zmqlar, noeqtmq dzae byanlar nyani. Sanqpaq Miqyaer-or, ghawqshaq gaqlar, ngaq nawq-anr gurgur-aer sharluf ma. Ngaq-euq ghawrmawr-anr hageuf naeqlar, ngaq-euq iqbax nawr pyaeqlar, yawshaef yaq pyeuflar-ni, nawr ngaq-anr zmqlar, noeqtmq dzae byanlar nyani. Yawshaef yaq pyeuflar-ni, nawr ngaq-anr zmqlar, noeqtmq dzae byanlar nyani. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Byaerdzae